Lor 57, ena 26, pratikman lamwatie, ki napa pou kandida la. Swa parski zot kite zot ale, swa parski zot expilse, swa parski zot sispann, swa parski zot pran konze politik, konze maladi, swa parski, kouma nou ki la, nou dir tou sinpleman non, nou pa pou kosionn enn eleksion antidemokratik. 26 lor 57. Des 30 membres du bureau politique élus en 2015, parey, ena 10, letan nou azout tou ansam, demisioner, exkli, sispann, e lamem la ena Pinay, Françoise ek mwa, sa fer enn tier du bureau politique de 2015 ki pa pou kandida. Mo pa pe remont a 2006, mo pa pe remont a bann lane avan, me mo panse ki tou dimoun kapav zize ki si nou pa reazir, se enn lant desant aux enfers de nou parti. Donk vwala.